Сәләм кыздар һәм малайдар. Хәерле сәгатьтә дуслар. Ике аҙна һиҙелмәй ҙә үтеп китте. Ниһайәт һеҙҙең маздашырға ваҡыт етте. Эфирҙә һеҙ яратҡан яғырлы хәбәр. Студияла Бөхтияр Мансуров Һәм Юлия Хамитова. Дуслар, ваҡытығыҙҙы ҡыҙыҡлы, файҙалы, фәһемле итеп үткәрергә әҙерһегеҙме? Әҙер булһағыҙ, тапшырыуыбыҙҙы иң бәләкәс хәбәрсебеҙ 4 кенә йәшлек хәбәрсебеҙ тураһында әҙерләгән мега яҙма менән башлайбыҙ. Сәләм. Бөгөн беҙҙең иң йәш хәбәрсебеҙ Тамирланға ҡунаҡҡа килдек. Беҙ бөгөн бигерәк теремек, көләс йөҙлө, тапҡыр һүҙле, шаян, ныҡышмал егет менән таныштырабыҙ. Исеме уның Тамерлан. Әле уға ни бары 4 йәш кенә. Тырыш егет оҫта пластилиндан төрлө һындар әүәләй. Бик тиҙ генә пазл йыя, конструкторҙарҙан робот, өй хайуандары эшләй. Сәләм. Сәхил мин ашаным. Ул йыш ҡына Йәнтеш ауылында йәшәгән ҡартатаһы менән өләсәһенә ҡунаҡҡа барырға ярата. Унда Тамерланды Бөркөт исемле бәләкәй генә ҡолон көтә. Башҡорт рухлы егет һыбай йөрөргә хыяллана. Тамерландың 2 туған ҡусты һеңлеләре бик күп. Шуға ла ул үҙен Тамерлан ағай тип таныштыра. Ул ата-әсәһенең ҙур ярҙамсыһы, ҡыуанысы булып үҫеп килә. Тамерлан мына 11 айынан һөйләшә башланы тиһәм дә була инде. Беренсе һүҙләренән берһе әсәкәй булды уның. Шул бәләкәй саҡтан ул шундай общительный, активный, көләс йөҙлө, күбенсә ул һүрәт төшөрөргә ярата, раскраскалар буярға ярата. Һәм дә олатайы атайы менән ҡарап, бокс ҡарап, хәҙер менә боксҡа йөрөйөм ти инде. Ала бирһә шул яҙырға теләгебеҙ бар инде. Беренсе эфир ул 7 мартҡа арналған эфир булды бит инде. Беҙ бөтә ғаиләбеҙ менән ҡараныҡ, өләсәйҙәре, ҡартатайҙары килгән ине. Инде ҡыуанып ҡараныҡ инде. Тамерлан да үҙе аптырап та китте, әҙерәк оҡшатты. Тағын саҡырҙылар икенсе эфирға бит инде. Ул эфир Алтынай балалар баҡсаһында булды. Унда бик дәртләнеп барҙык, бик оҡшаны беҙгә. Иң шәп тигән конкурс ҡараныҡ, лучше всех. Тамерланға бик оҡшаны. Ҡыуанып ҡайттык. Баланың хәләтен асыр өсөн, әлбиттә, балалар менән күп занимация итергә кәрәк. Беҙ бына Тамерлан менән уҡыйбыҙ, икәүләшеп. Ул тыңлай, шиғырҙар да бик күп ятлай. Нимә оҡшай, шуны уны менән эшләргә тырышабыҙ инде, чтоб үҙенә оҡшаған хәләтен тапһын өсөн. Тамерлан ҡалабыҙҙағы Ҡурай балалар баҡсаһына ҙур теләк менән йөрөй. Тәрбиәселәре Нурзилә Зәйнетдин ҡыҙы менән Миләүшә Зөфәр ҡыҙына ул ышаныслы ярҙамсы, төркөмдәштәренә ысын дуҫ. Тамерлан беҙҙең иғтибарҙы тәүге көндәрҙән үк йәлеп итте. Балалар баҡсаһына йөрөй башлағанда ул үҙенең отҡорлоғо, зирәклеге, тик тормаҫлығы менән йәлеп итте. Ул бөтә нәмәне төптән уйлап эшләй. Төрлө ҡыҙыҡлы һорауҙар бирә, һәр нәмәне ҡыҙыҡһынып өйрәнә, дуҫтары менән ихлас уйнай. Уйнаған ваҡытта ул тик кенә уйнап ултырмай, уйын барышында ул балалар менән диалог ҡора ла белә. Балаларҙың һәләте иртә асылһын өсөн, уларҙың һәләтен иртә күрер һәм ҙур уңышҡа өлгәшер өсөн, минең уйымса, һәр ата-әсә тәрбиәсе менән берлектә эшләргә тейеш. Тәрбиәсе менән бергә эшләгән ваҡытта, бына балалар баҡсаһында өйрәнгән әйберҙәрҙе, шиғырҙарҙы, йырҙарҙы, бейеүҙәрҙе улар өйҙә ҡабатлаһалар. Шулай уҡ ата-әсә тәрбиәсе баланың берәй хәләтен күрһә, әлбиттә, махсус түңәрәккә йөрөтһә, белгестәргә йөрөтһә, ул уңышҡа тиҙерәк өлгәшер дип уйлайым. Абыл черепахая. Абыл сәскеләр. Был тигр. Был да тигр. Был бесәйләр, был зебра, а был жираф. Это Саян Буяев. На таштар, да? Эфе тау. Мына тау. Лысы. Эфе итмей только. Был табака. Был рыба, балык. Кузнечик. Курай был. Это шулай крутить можно. Я понимаю. Была летающая тарелка. А по нимә ул? Ракета. Был кешеләр. Астонавтар.
Был люнолет, был да луна, а был космос. На ракеты как космоса. Звезды. А на камень летающий, на камень. Әйт бында нимә эшләйһегез? Роботтар эшләйбез. И самолеттар бар, машиналар эшләйбез. Һин үткәс кем була? Начало стоматолог, а потом Путин. Путин. Ә ни өчен стоматолог? Тиштәрне лечить. Зубы будет болеть, когда надо лечить. Ә нимәгә Путин? А Путин эшләй эштә. Хәземән булды Тамилан агай. Юлия Хамитова, Бахтияр Мансур. Алик Кадров, Радмир Саңгулов, Яйгырды хәбәр өсөн. Тамерлан менән бик кызыклы очрашу булды. Бәләкәс кенә булһа ла, шәп хәбәрсе, оста экскурсовод икән. Әйе, Тамерлан бик һәләтле шаян, сук, тырыш егет. Камера алдында үҙен бик иркен тота. Тамерлан, безне шәп ятмалар менән куандырырһың дип ышанабыз. Уңышлар һиңә. Ә бит тапшырыуыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Бөхтияр, ә һин ҡар һыуына йөргәнең бармы? Юҡсы. Ә бына Ҡояшҡай балалар баҡсаһындағы бәләкәстәр быны бик яҡшы белә. Был көндө малай һәм ҡыҙҙар күмәкләшеп ҡар һыуына барҙы. Ҡырға сыҡҡас, улар яҙ һылыуҙы маҡтап шиғырҙар һөйләне, төрлө йырҙар йырланылар. Булып ергә һибелде, умырсая ҡалты ҡарҙы тишеп, ҡабаланып ҡайын япраҡ ярҙы, ҡош моңдары ҡырға түгелде. Һыуға халҡыбыҙ һәр саҡ иғтибарлы булған. Ҡар һыуын улар көндәр йыйылый башлағас алған. Йә, балалар, оло байрамға, Янһылыу байрамына йыйылғанһығыҙ икән. Аллаға шөкөр, матур көндәр тора. Алла бирһә, ҡар һыуына барып, ҡыуанып, шатланып ҡайтырға насип булһын. Һыуға барған саҡта алдан малайҙар барған. Улар ҡарҙы тапап юл һалған. Унан күнәктәрен алып йырлай-йырлай ҡыҙҙар атлаған. Ҡояшҡай балалар баҡсаһындағы ҡыҙҙар һәм малайҙар бына шулай бик дуҫ йәшәй. Улар һәр саҡ бергәләп төрлө уйындар уйнайҙар, йыр һәм бейеү өйрәнәләр. Йығырлы хәбәр өсөн Арслан Махмутов менән Радмир ағай Иҫәнғулов. Бына шулай, Бөхтияр. Әйе, Юлия. Хәҙер ҡар һыуына барыу тураһында беҙҙең тапшырыуыбыҙҙы ҡараусы дуҫтарыбыҙ да белә. Халҡыбыҙҙың бик матур йолаларын беләйек, һаҡлайыҡ, дуҫтар. Һәм беҙ ҡыҙыҡлы яңғыҙҙар менән танышыуыбыҙҙы дауам итеп, тәмле яҙманы ҡарайбыҙ. Сәләм! Бөгөн беҙ һеҙҙе менән республика кафеһында оҫталыҡ дәресендә малайҙар һәм ҡыҙҙар пицца бешерәләр. Знаете, что мы сегодня будем с вами готовить? Пиццу! Да. Вы готовили дома пиццу? Нет. Нет? Вот сейчас вы научитесь и дома будете готовить. Вот у вас тесто. Возьмите все тесто. Да, вот мукой ты сделай ручки свои и не будет видно. Если липнет побольше муки, получается? Вот так прям крутите, вот так. Как будто вот, да, вот так, как будто руль держите. Вот, молодцы. Эх, пицца! Бигерәк тәмле-тәмлекәс. Бөгөн беҙҙе был ризыҡты бешереү сәредәренә аш-һыу оҫтаһы Альбина өйрәтә. Беҙ ашнаҡсыны иғтибар менән тыңлап, уның һәр кәңәшен теүәл итергә тырыштыҡ.
Пицца наша готова. Запечь еще надо, да? Ну, чтобы мы знали, чья пицца, надо, наверное, определиться. Давай глазки ему сделай или что-нибудь. Вот, молодец. Бүгінгі пицца бішіру бойынса ұсталық дәрісіне мүмкіншіліктері шектелген балалардың білім беру үдегінен біздің оқушыларыбыз келді. Оларға бик оқшаны. Біз ондай саралар өткеріп тұрабыз, әмма лекин кулинария бойынса біздің ұсталық дәрістері болғаны жоқ еді. Олар бұл күнді бик көтіп алдылар, һәм оларға бұл дәріс илһам берді. Сөнки улар бір-бірі менен аралашты, яңы білім алдылар. Біз бұндай саралар ешқына өткеріп тұрабыз, сөнки біздің балалар Сибай қалаһы менен генә сикленіп қалмай, біздің Әбиәлил, Хайбулла, Баймақ, Елай районында балалар оқыйдар. Һәм уларды бергә еп осраштырһак, улар бір-бірі менен һөйләшеп туя алмайдар, сөнки уларға аралашу етмәй. Бүгінгі ұсталық дәрісі бізге лә, ата-әсәйләргә лә, балаларға ла бик оқшаны. Һәм кафе республикаһына біз зур рәхмәтебезне белдерәбез. Һиңә ұсталық дәресе оҡшанымы? Әйәм. Һин бөгөн нимә эшләргә өйрәндең? Пицца пешерерге. Даша, тебе понравился мастер-класс? Да. Чему ты сегодня научилась? Пиццу готовить? А ты дома готовишь ее? Нет. Я думаю, ты, наверное, рада, да, что ты сегодня этому научилась? Да. Будешь готовить пиццу? Да. Ислам, һиңә был ұсталық дәресе оҡшанымы? Оҡшаны. Һин бөгөн нимәгә өйрәндең? Пицца пешерерге. Һин өйҙә пицца бешерәңме? Юҡ. Хәҙер бешерәңде белгәс. Наверное. Карина, вот ты сегодня пришла в кафе «Республику» на мастер-класс. Тебе понравился мастер-класс? Да, мне понравилось. А чем тебе понравилось? Ты что-то для себя новое узнала? Было интересно готовить вместе и по-новому узнала. А ты дома готовишь пиццу? Да, готовлю. Какую пиццу ты готовишь? Ну, с грибами, помидорами и колбасой и сыром. Наверное, вкусно. Малайдар һәм ҡыҙҙар пиццаны әҙерләп бөткәс, изгелек акцияһында ҡатнашыу өсөн пицца ҡаптарын биҙәргә тотондолар. Сағу буярҙа ҡулланып, дәртләнеп, матур-матур һүрәттәр төшөрҙө улар. Эш мәлендә йәш оҫталар бер-береһе менән көлә-көлә аралашырға ла өлгөрҙө. Бына ошондай бик шәп, күңелле оҫталыҡ дәресе булды. Балаларға бик шәп кәйеф бүләк итте. Бәхтияр Мансуров, Алик Кадыров, Йәғырлы хәбәр өсөн. Шәп яҙма әҙерләгәнһең, Бөхтияр. Рәхмәт, Юлия. Бөхтияр? Һин ҡайҙа ул? Әллә күҙемә күренә, әллә күҙемә күренә. Кисә бит мин фильм ҡараманым бит. Мин бында. Бөхтияр, һин ысын мындамы? Әй, Юлия, мин һүрәт төшөрәм, акцияға ҡатнашам. Ниндәй һүрәт, ниндәй акция? Бына, ҡара. О, ҡалай матур һүрәт төшөрәң, һин бит рәссам. Рәхмәт, Юлия. Дуҫтар, әйҙә һеҙ ҙә һүрәт төшөрөп, Республика кафе иғлан иткән изгелек акцияһында әүҙем ҡатнашайыҡ. ситтә тороп ҡалмайыҡ. Ә хәҙер хушлашырға ла ваҡыт. Беҙгә биргән эфир ваҡыты тағы ла һиҙелмәй үтеп китте. Һеҙгә яҡшы кәйеф, уңыштар теләйбеҙ. Күңелле, шәп, сағы тапшырыуыбыҙҙы ҡарарға онотмағыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем Һау булығыҙ!